Shalom, selamat hari Minggu. Huriani Tuhata di bagasan goar ni Yesus Kristus. Di minggutta sadarion ima ujung tahun parhuriaon. Songon tema dihita sadarion nunga tarbodut hamatean di bagasan hamonangan. Dinalaho marsaur hita di bagasan partikian di bagasan joroon na dijabu nang di dia pehita maringanan di bagasan dame dohot lasniroha mahita nalaho mamuji debata taparade marohatta marhahomon mahita. Amin. Tapuji matuhatta maredde hita sia buku edde nomor 504 ayat sada saha tutulu. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amin. Ay songo duhu do nasa daging,
songon bunga-bunga ni duhut ido saluhut hasangaponna. Nunga malos duhuti, jalan nunga marurus bunga-bunga. Alai namia do rodi saliling-liling na ia hatani Tuhani. Sai burjuma hora sirasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, hodo na majou mamilit jala papunghok kami di bagasan huriam na badiai, namadok mauleate do hami tuho, ala naung di pasahat ho hami tu anakmu, asa ibana na punah hami, asi maroham di hami, lehon magogo di hami, asa tarbek kami mangulahon hatami. Jala asarap hami sogot dohot dongan nami naung perjulu sahat tuho patugu maha porsion nami sahat rodi ujungna asa taruli hami dihalas ni rohan naung piradami diakana makaholongi jala mamuji hor rodi saliling nililingna di bagasa Tuhata Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tabegema e deposia sian kor ina. Tapuji matuhatta marhite buku edde nomor 200 lalu ayat sada dohot 2.
Tabigema hatani debata patujolo ni jamita turupuk tuari minggutta sedarion i mana tersurat di parjamita sian si Salomo walu ayat sia saha tu 10 tajahama margetian songonon ma hatani debata luhut nai nungahuida uju diranapi rohaku saluhut pabahenan akana masa dihasianganon ujusada jolma mangarajai dongan na jolma mabahen ibana marhina mago. Aku ni nungahuida tipak tertanom halak perjahat habe anggo halak na mangulahon na denggan akan narosian inganan na badia dihalupahot dongan na sahuta doi ipe hataoto doi. Ala sotibu manginona pabahenan akana jahati dibaheni got ni rohani jol mamanisia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tuk surape ratus hali halak perdosa mangulahon hajahaton pola sanga sangarimana imana akas dohuboto martua sugut halak na makabiari di bata akan namar parange di jolona. Alai dak tagamon sonang anggo halak parjahati jaladang tagamon pangajakonna ariarina alai songon halinu do ibana ala so habiaran ni tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanoon. Adong halak partigor kira pabahenan ni halak perjahat ni ulana persuryon na tibangon. Jala adong halak perjahat kira pabahenan ni halak partigor ni ulana persuryon na tibangon. Nunga pola hudok halongangan doi. Dibaheni hupuji-puji las ni roha ala suadong na dumenggat di jolmai saliling di hasianganon ia sona mangan minum dohot marlas ni roha ido na tinggal di bana sian ulaun saliling ariarina nguluna akan anilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Dungi diri koti rohaku muse naing manada hapistaran dohok manakasi hinamago na masa di atas tanoon pola tung balisaon mata ni jolma borongin dohot arian dang terpudum. Jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pabahenanna akan masa di hasianganon. Nang pemaradu ngalutan rohani jolmai madiori dang taga mojuk pangsa tung sura penina rohani halak napistar leak botoon na doi dang taga mojuk pang nasida songonima hatani debata martua manau begi hatani debata nau peopsa jala na mangulahosa amen. Tapi gima ede puji-pujian sian Naomi.
Tapuji matuhatta marhite edde sian nomor 420 ayat sada saha tudua. Nani haholongan ni Tuhan Tat Yesus Kristus di pardalanan ni ngolutta si ganupari godang tabulus hamaolo dohot hasusan gabebui hita marlauk dosa diak kanamar keluarga di parsauratta si ganupali tarlubobi ma diadopan ni debata atong Roma hita tujulona marsoba jala tatol solima dosatta nagudangi lau mangido hasesaan ni dosatta martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak debata natibuli, rodo hami marsoba di julu ni patmu nabadiai, natinobuk di labang haleaon, hinorhon ni hadosaon nami najati, sayunang ma dihagigihon roham hami namar lapu-lapu ala ni dosaon, paias jala parbadiai mahami di bagasan mudarmu, asa manahan hami sahat ro di ujungna,
pauduk marohanami ti bagasan panolsolion dohot hamubaon ni roha asatalu parbueni ngolunamion gabe uap na husus di jolom asa nasagugu ni pabainan nami papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham i mana sotupa sumurut sia sude jolma na makaholongi dohot mangulahon hatam pargugui roha nang haporsiaon nami asalam margugu hami jonok tulabungmi jalaunang mapasobu hami targugu ala ni hagalion nami alai tugu jalaramoti mahami totong asahot hami mardala di dalammu nasitong jala nabadiyai amin tabigema bagabaga ni debata taringot Tuhan sesani dosa asaod do narumikot di hataon adong do dihita situan ni malim nahudul siamun ni habangsa hatongamon nabadia digijangi dibaheni tarabaheni bana do paluaho sadok akka nama jonohi debata marhite-hite ibana aina mangulu do ibana totong lau mangodihon nasida hasangapon ma di debata na digijang hudul maita. Tabigema edi pujian sian paduan narwastu. Tapuji matuhatta marhiti buku edes yang nomor 340 ayat 2 tabba 4. Mubiti
hatani debata nagabe ruhu dingolu ne baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di panurirang Hesekiel 36 ayat 26 saha 27 songonon ma hatani debata. Jala lehonokku matuhamu rohane baru doho toddine baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Jala lehonokku ma todikku tu bagasan ate-ate muna. Jala ahu mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Akau hupupe radotan jala patopa muna do. Amen songonima hatani debata. Atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami laho mangulahon naho bartu hatami. Amen. Tapuji matuhatta sian buku edde nomor 346 ayat sada doho 2. Hatidakkom maha porseao tai songonani hatidakkom ni dongata saha porseao di portibion ra madok mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan namano palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus
anak ni debata Jehovah nasasadai, imanan ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siator di porbadia, at dorang sabubuhan. Ido tuhatta na manaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargoguna suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot hasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging halak ng mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigema titing na masa dihita di minggon. Masuk mahita, tu perningotan ni ujung ni tahun. Hamualia kadongan ganuk tau di ujung ni tau parhuriaon songonon minggu sadarion ditotuodo di sude huria mabai parningotan dia kanang jumolo moding ita bae pe parningotan di nasida akan naung jumului akadongata dada nanaeng mangarsai rohani hita si solhokna jalaya martangiak pehita dada tumangyakon nasida alai manangyakong ganupita bedo asabui do tita sainganan di labung ni tuhata rabdo nasida naung jumului manadiko kita asama bain pardumuan manai tirohata asama lungut tuinganan hasonanga di Tuhan Yesus Kristus permahan na dinggar rohai naneng romu seibana mangalapita asarap hita do tibana ido nataring mangrimangi jala tauhon di namarningot tita di akadongatan ng jumulo modingi apala bitikyon aku ni naung tinitikot di akaujung ni taon na salpu ingototama nuaing do takadongatan ng jumulo moding sa tanon mamuka siya tanggal 22 November 2021 satu tanggal 10 sia November 2022 imana perjulu di Burumanik marujung ngolu tanggal 22 November 2021 umur 64 tahun nama kabaluhon amata hasil lagan nahinan alamat perumjor indah permai 1 Blok L nomor 27 sektor 10 napa duahon amata padapotan hutauruk marujung ngolu tanggal 20 November 2021 marujung ngolu umur 70 tahun nani habaluhon minang erburu sitopul sian jalan Binje kilometer 10,8 sektor 5 na patuluhon Maria Natalia Boru Siregar
marujung ngulu tanggal 30 Desember 2021, umur 30 tahun, nani habaluhon na amata sabar siaturi. Alamat Jalan Jamin Ginting kilometer sia 5 Asrama Perwira Poldasu sektor 12. Napaupaton Amasa B Huta Barat marujung ngulu tanggal 20 Februari tahun 2022, umur 25 tahun, nani habaluhon Ninata Rosmaria Borusiaturi. Sian Jalan Jamin Ginting Gang Sedar nomor 1 sektor 4. Napalimahon Saud Saragi marujung ngulu tanggal 10 sia Maret 2022, umur 70 tahun, nani habaluhon Ninata Linda Borusiombing. Sian Jalan Ring Road nomor 10 sektor 10. Napaonopon amata situa Luhut Manalu marujung ngulu tanggal 10 April 2022, umur 72 tahun, nani habaluhon Ninata P Boru Tobing. Sian Kompleks Bekala Asre sektor 12. Napa pituhon amata situa Isniur Humisar Simanukalit MSC marujung ngulu tanggal 10 April tahun 2022, umur 64 tahun, nani habaluhon Ninata M Boru Sagala. Sian Jalan Bungai Teratai nomor 27 C sektor 5. Napawaluhon amata situa Samer Tumanggor marujung ngulu tanggal 10 Mei 2022, umur 71 tahun, nani habaluhon Ninata Lince Boru Tapu Bolon. Sian Jalan Bunga Sedak Malam Onom A nomor 5A depan GPKP Pasar Pitu sektor Onom. Napasiahon amata Ependi Silalahi marujung ngulu tanggal 10 Juni tahun 2022, umur 30 tahun, nani habaluhon ni amata M Silalahi Boru Siahan. Sian Jalan Bunga Sedak Malam 15 sektor 5. 10 Inata Sorta Rosana Boru Simajutak marujung ngulu tanggal 2 Juli tahun 2022, umur 75 tahun, nama kabaluhon amata Dr. J. Pardede Nahinan. Alamat Jalan Karya Kasih nomor 35A Medan Johor sektor 10. Nasapusada Karmina Boru Situmorang marujung ngulu tanggal 20 Juli tahun 2022, umur 40 tahun, nani habaluhon amata Mual Hasudungan Huta Barat. Sian Jalan Bunga Cempaka nomor 34 Pasar Tulu sektor 5. Napasapudahon amata Fredrik Edigiri marujung ngulu tanggal 4 September tahun 2022, umur 66 tahun, nani habaluhon Ninata Situa Asyana Boru Pakpahan. Sian Kompleks Taman Perkasa Indah Blok H10 sektor Sia. Na pasapulutuluhon Ninata Tinur Boru Simajuta marujung ngulu tanggal 10 September tahun 2022, umur 21 tahun. Nama kabaluhon amata Gumuta Bistok Saragi Napitu Nahinan. Sian Jalan Jamin Ginting Gang Sarmin nomor 12 sektor Sada.
na pasaplopat ton amata situa doktorandus marhuasa simajutak. Marujungulu tanggal 7 Oktober tahun 2022. Umur 60 tahun. Dan ihabaluhon ni nata Elboro Situmorang. Sian Jalan Starban Gang Lura nomor 107 sektor Tolu. Jadi punguma sude na marujung ngolu di tahun parhuriaun siap tanggal 22 November 2021 satu tanggal 10 November 2022 ama walu halak ina 5 halak na poso sada halak sude pungu 14 halak dungi wida makanong mate akan na memet nang akan na balga jong di jolo ni habangsai jadi diuka maka buku dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi maakan namatei marguru tuaka natar surat di bagasan bukui hobar tunaniula nasidabe laos pinangido mado tormat asa sude hita jongjong jala laos martangia kita di bagasan rohat tabe. Amen laos marede hita jongjong dope sian nomor 500 walu ayat sada. Lao manomo hatan itu hata marede hita sia bukwede nomor 20 sada saat rodi ayat dulu. Amen.
Dame ni di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen. Dia muama nami do tina nami jamita nagabe pasikop nulota jala siang ulunota. Ima di ujung tahun parhuriaon parnengotan di namoding. Ima natar surat di 1 Korintus 15 ayat 51 50 lalu sonoma padok na disi. Odo nahudo disi aliak kadongan dang terbaik sibuk do mudar manean harajau ni debata. Jaladang tertean naolo busuki hatok tongoni. Aku miodo nahudokon Tuhamu dang nasaluhut tita moding alai saluhut dohita paubona. Tepudo di bagansan sakidok mata di pakuling ni sarune na perpudi ay na makuling masarune gagihehe maakan ang matei tuhatok tongon laos pabona ma anggohita. Aikon hatok tongod do manuluk na olo busukon jala hangungulu na manoktong do manuluk na olo mation. Alay dung di suluk hatok tongon ni na olo busukon jala di suluk hangungulu na manoktongin na olo mation. Di sima jupang hata na torosati nunga terbodo tamatean nunga suluk hamunangan. Jo hamatean di dia hamunangami, jo hamatean di dia sorok mi. Alai dosa na sorop ni hamatean, jala patekido gogoni dosai. Alai mauliate ma di debata na pamona kita marhite-hite tuata Yesus Kristus. Ope hamua kadongaku na hinaholongan marsihohot jala somu bauba mahamu jala lam suburu ma toktong di bagasan ulau ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halu muna di bagasan Tuhani ido sahakna. Dia mau kadongan sa prosiaon tataringoti jo taringot tuhamatean molo dihita lak batak omas ada peristiwa nama cai jorbut taringot tuhamatean jaladang ado kita na sanggup menghadapi hamatean. Alania hamatean bahasa songoni jorbutna ay sirang sian para leleon, sirang siak keluarga, sirak siap perdonganon, sirang sian masyarakat, sian sude, sirang jaladang adong be hadumuan. Jala alani jorbu ni hamatianon na kita taringot tunamate jala biasa makatai hita. Saya dong do hata nama dokon satabi nama katai, satabi borongin, satabi hitaon, jala satabi sangapta. Ala ni hamatean nama cai jorbut. Nah tapi di peristiwa ni hamatean dia makadong asaporseaon adong menjadi catatan di hita. Dan apalah binoto manang nasa dia latar belakang ni pangatusion alai losbu hita muse diurupi di natar suraton dang sude hita moding. Manang naukiata taringoti, taringot tuna moding namar perdumuan taringot tuede. So tungga beta deot sude ede, ay sude ede buido situasional alai anggo taringot tu doktrin ajaran naikon nasubui berubah ima taringot tuna tar suraton. Jala dipertegas hita gereja Lutheran kembali kepada Alkitab. Ay jut adong edeta dia kana mate nasajol maikon mate. Hapedang sude mate. Jala takas dang sude hita moding.
Jala di sada Tesalonika 4 ayat 15 hita na setoktong mangulu dope. Na paimay mahon haroro ni Kristus na padualihon. Dak parjulo hita siyanaka namodingi. Jala Matius 24 ayat 14 berita na ulion. Saat tu lihat portibion gabi Roma ajal ni hasyanganon. Ido na hudokon asa bertulugya hita, bertulugya sehat, teologia realistis, bukan teologia yang mengawang-awang. Jala biasana taringot tunamate moladong hata pulapul dia makadong asa persion berubah dosudi. Roma parari Kamis, ro ina Naomi, aladongan na Naomi, namodingon, ro kurama, narwastu, Roma apulapul disi, unang setangi camu. Anggolayon amat taon nunga di Banua Gijang rap doho tuhata. Moladong di sini modik tulanga opunga nunga rap benuaengon dohot opung muna tulang muna di Banua Gijang. HPP ngakuan Imam Rasuli merdomu tunatar surato muse akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Sotung gabe di baik kamu apul-apul las rohani inatan na mabaluon godang ni si taunonna sapya nakonna di bae siayon los marede mamuse sebelum marede rosya sektor sotuk parasakku roho marminggu anggo siayonon nunga di Banua Gijang rapdo bapakna Roma pangulani huria parjolo majohita marede surgui sabulota dui dangadong be siayon disi mangamuk inatai pargabus dohamu ro korama ro sektor anggo siayonon nunga di Banua Gijang alai rappamu do padita guru jemaat sekretaris marede hamu surgui sabulot tadui dangadong be siayon disi ai goar ni anak kon naon siayon ala ni godang ni parukilon disi tatus kiada ni namoding asa jaga hita na mangalehon hata apulapul naburu judon amat taon naburu judon inat taon ringgas do tu gareja par minggu don siti ruo don beres do kewajiban nyon tiap hari, tiap bulan, tiap tahun dakya manunggakon jalalau sonido sarika prasau tahun beres don kewajiban na jala di leoma hobbar tuanggara dasar alai marpotong madisi alana bulan Januari, Februari, Maret dang dilehon alai adong do petungga kamuna ninna alayang gutu gereja dang adok tunggakan alaniaha alani tuhatta parholong roha labat tarimas alai tu sarika persau tahun ukua do sarika persau tahun alelau sima hata pulapul naringgas don pardame don parholong don dakya murukon hape holanda mamuruki do tinatai manang inatai tahasirang mamuruki amatai gabi gudang berubah status suami-suami yang takut akan istri. Dia mau kadang asapor siya nakip berubah statusna, dia masih statusna. Adong dah hamu nakitai na nami Naomi natangis na marede merkur hamu. Adong do. Muna pula mele hamu tangis. Dak pola do honok kamu na cengeng. Alana terlalu hebat do gereja nuaing. Jangan takut, jangan gentar. Marminggu hoida sotuk para sakku. Rodongan na parari Kamis. Martangia ko ninna. Lau sibana martangiang. Ima tutu martangiang mahita ninna. Tuhan rodo dong aku parari Kamis. Niang do hirak kirang na. Alana dang imana manaon nahu tahun. Dia masih status na berubah dia muina nami do tama nami. Moloinaina mabalu asing ma edena. Dia medena. Adong do ama
nadi surgui. Ido nagai butani na ina mabalu sian amama di pagudang-gudang maka ya nakonna. Alai molo amama do na mabalu asing musedena Yesus aposaku unang au pasobu au di pangujunan dinaso mardongan. Jadi molo hatope mangulia kamata ala dede unang au pasobu au di pangujunan dinaso mardongan. Jala sotung gabe tersinggung kamu akainaina dot amama. Adong do hatani tuhata martua maaka. Napa di dokotai martua maaka nama balu. Adong nahot di Portibion. Jala Portibion para dianan para sato kinado. Jala losido jamita nata bege. Molo di pangukaponi makan minum bekerja istirahat. Capek, istirahat lagi bekerja, makan lagi. Alai lasoni ma ujung ni, kasyang ano natape perjamite seolah-olah putus asa di keadaan si songoni. Alananak si dohono kuat dorak so tataringoti jamiton hulaki muse perlu dohita bertelugia sehat, jangan telugia muluk-muluk. Ala kebetulan kita marsarikat, sarikat persau tahun. Do turia na berbeda siak kita. Kita realistis bertulugia, jangan terlalu muluk-muluk. Manang napapiga halihom maun, manang nokyau do ketuamu, alayodo nuaing pangujuna dihita. Ala niaka keadaan, seolah-olah hala Kristen dang adong be, namate. Ala niaha, berekamuma papan bunga, selama jalan ke rumah Bapa di sorga. Isi hamu nama jual ada papan bunga. Moladong pesanan ni namod dengan non dibayar di si selama jalan ke rumah Bapa di sorga. Laos pasingot tamu mahasuhuton. Dangadong bui selama jalan ke rumah Bapa di sorga. Aladong dope pengadilan. Napi natupani tuhata. Jala suak songonima muse parpapan bunga manang nahasuton. Nakikudokon realistis. Masih paingotama. Jangan terlalu enak-enak membuat papan bunga selama jalan ke rumah Bapa di sorga. Atau telah berpulang ke rumah Bapa di sorga. Ai molo selama jalan itu pergerakan ada kegiatan. Jaladong di siulau namardala ni mana tu? Banua Gijang na baru pero Jokowi. Laos dibayar di sini selama jalan kembali manang nadia PK Jakarta dia berangkat kembali lagi ada pergerakan alai hita nakikudokon sotung gabe tabain selama jalan ke rumah Bapa di sorga. Ala ni pengakuan Imam Rasuli akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aope dangapalah huboto sedia naik tikiku mangulu. Alay nga hupesaton itu keluarga. So tunggabe dibayad di si selama jalan ke rumah Bapa di sorga. Lebih terus terang, baik manon. Anggo hami ama saya perjulu mahami. Daripada ka inata. Molo inata dangadong hasubangan nitutur. Alay molo hami akama gudang hasubangan nitutur. Baik madisian non. Telah meninggal dunia dengan keadaan terpaksa. Ai perlu piau mangulu. Hape nunga marujung nguluku. Jalaido hatani apostol Paulus. Dua cado manosa kau. Malungu donang borhat. Naing tuban wagijang. Alai rumikot. Mian di bagasak kamu. Alani aka daging ulaun. Dia do nadumenggan. Dia do narumikot. Nadu menggama na nirencanahon itu hatta nanaing si pasaton na tuhita dang narumikot. Jala perlu penyadara di hita dia makadonga sa prosyaun saula nai kita bertulugia realistis. Hubadisi selama jalan alai hudokot tuaka keluarga nunga marujung ngolu
nunga ditadikon jala disi adong hata nama dokon ya telah meninggal dunia dengan keadaan senyum-senyum ai boydo las niro hatta alai las putus urak sarap laos sima bain moding boydo telah meninggal dunia dengan marah-marah naik tensi stroke laos meninggal dunia. Natuari na di hari Jumati adong do seminar lansia laos adong pemeriksaan jala do mau diperiksa amata dokter padiangan jala adong madesi gejala amang jangan lagi minum gula ninna jala unang be mangalang lemak unang be mangalang jagal unang be mangalang akan tabu-tabu kurangi makan sering merdalapat jangan lagi minum susu jangan lagi makan telur ngapa guda kupat tanganon HP molo di talak batak mokus mulani mok mate mangalang aleson narik kang gudang do larangan asa awek muda jalainata penang matuan waeng asa awek muda marpesel do tahe marpesel do marribonding mariesedo mar yeliner ujunga marpoto madok boruna sama kan ninna Gabar nina taon dong matua ala marpesel yesedo yeliner mar makeup ale buruno manang napiga orang do di postiko dewea sama kan nina dia do mungkin sama teh alaima usaha asa awet muda manang nahapen waeng usaha semua tujuannya awet muda ujung ahu pertegas dia wakadong asa porsiaon ay ngapa guda kularangan namang niku ujunga roh amang dokteri madokon aidak cukup gaji ni amang lau manoro surina dilarang magula dilarang teh dilarang lemak dilarang daging jala pajot mardalan pat alai dang apalai na hodok dia maka dong asa persiam alai biasana statusna berubah laos dihatahom ma hutadda do nama taon anggo sian huta bona pasugit satu medanon pidai mana dangadong dope anggo jabuna. Pida mamuse tu Jakarta tong dangadong jabuna. Jala pida mamuse tu Badung tong do dangadong jabuna. Alai pida mamuse tu bona pasugit sa matu medanon nung ngadong be jabu-jabuna naso pinaulini tanganna. Jadi semolo somar jabu yape tiki mangulu alai dung gabe mate gabe adong jabu-jabuna naso pinauli ni tanganna ima status na berubah molo akamoding jala sude kata-kata penghiburan luar biasa pasa dalam mutu jahuba asaibana pature-turehon laos adong mahata nama dok kemuse asiro hate mamereng inatai na imadai na alai buama beno tamangurupi ai ho peda ai turhata pangurupio do di dokoko ayau penwaeng sikola do dak danaki au penwaeng uang ujian ni berem la cubui do pe hu selesaihon hulunasi mace gudang kata-kata simpati tapi untuk mengisi simpati la cubui taulahon ala ni ahadia maka donga sapur siaon ai dinarope tuhata di hari sugut adong do beberapa kriteria disukut tuhata dang holan ajaran di Martin Luther nata anut satu tikio dia majaran di Martin Luther sola fide sola gracia sola scriptur hanya dengan iman hanya dengan anugerah jala taringot tunatar surati alai Roma anak ni depata Yesus Kristus di bagasan hasangapon jala mardongan suru-suruan ada di situ pemisahan, ada pemilahan. Jala dong hatan itu hata, nama doko disi, ditiki maleau, dileok kamu dau mangan. Ditiki mauasau, dileok kamu dau minum. Ditiki naburo, rodo hamu mangalion para biton. Jala ditiki natar hurungau, roh hamu maduluau. Alai roh
natoropi madokon. Tuhan, sadi hari ho male, sadi hari ho mauas, sadi hari ho buro, sadi hari ho tarkurung, ro hami mamereko. Alelas ro tuata madokon, situ tudo nahudokon. Nasa nabi nahemuna tu sadanggiku namek meton, natuau doi. Imajo na parjolo beberapa persyaratan. Haroron itu hatta menentukan ikut tidaknya kita nantinya. Tuhara jauh sugut, tuhara jauh sisa liling, nililingna. Coba hamu dia mu amanami dotina nami 2 Petrus 3 ayat 1 sada. Adong disihatan itu hatta dungi marongrong masih sia-sia ni tanon. Boydohnota berhubungan kedatangan Tuhan dengan alam. Dan alam ini juga dipakai Tuhan dalam penggenapan rencana kedatangan Tuhan. Kedatangan Tuhan kedua kali akhir zaman. Anggona selilingon semua planet berputar pada poros masing-masing. Alai nungalam matua portibion. Semua planet semakin tua dan boybe berputar pada poros masing-masing. Ujung agabe masih toboman. Jala marongrong masih sia-sia di tanon. Jalahatan itu hatta molo marongrong ro di sia-sia ni tanon. Jala selesai sudah. Jalahatan itu hatta semakin kita saleh dan semakin suci. Dan bohi kita tinggal diam. Karena iman kita, Jakobus madokon, iman tanpa disertai perbuatan adalah sia-sia. Jala di pangukapo dia mau kadang asapor siaon, pangukapo 20 penghakiman terakhir kedatangan Tuhan kedua kali. Ada di situ sidang massal, nah luar biasa. Jala semua yang kita lakukan, semua yang kita katakan, dan ima hasil rekaman, mulai tubuh kita saat tunamate, itu harus dipertanggungjawabkan. Dan boydohono tadi akan macam, karena Tuhan adalah hakim yang maha adil, maha kuasa, yang bisa melihat segala sesuatunya. Tarida dudisi, jalaima rekaman, segala sesuatunya harus dipertanggungjawabkan. Karena setiap pekerjaan jabatan, anugerah yang diberikan Tuhan kepada kita, konsekuensi logis mestinya ada pertanggungjawaban. Nah parpudi sehali dia maka donga saporseaon, selain Matius 24 dan seterusnya, alahita di perhadap penuaing, mungkin sama haporseota, do turia nadong di Korintus. Ada porsea halai di hakekeon, jalarak porsea halai di hanguluan, sisa leleng nilelengna. Siddhartha Gautama pernah berbicara, madok koconon kita tidak perlu menangisi apa yang kita cintai. Karena segala sesuatu yang kita cintai pun harus kita tinggalkan. Jala dilanjut ini mana, taringot tunggolu siap hari, nomor perdumuat tu pengalaman nibana di rokok nibana. Jala catatan satu sadarion, kita korbankan kesehatan untuk mendapat kekayaan. Kita berusaha untuk menyimpan, namun kemudian kita korbankan kekayaan untuk mendapat kesehatan dan kita mati hanya mendapat batu nisan. Alayang goha porsiaon ala Kristen di balik ningolutta sisadarion adong ngolu sisaleleng nilelengna. Jalai masilas ni rohata, jalai mana ni dokon ni apostol Paulus, ada perubahan, ada kekekalan. Jala di haporsiaon ni jemaat nadong di Korintus dan porsea halahi di haheheon. Nah tapi di natar suraton adong do peristiwa na hehe sian namate. Ngayata taringoti tolu mai di perjanjian lama, onom di perjanjian baru. Tolu di perjanjian lama, sada na pinangulu ni si Elia, sada na pinangulu ni si Elisa. Ale sada na dolos tu holi-holi ni si Elisa. Ala dikejar-kejar halak Moab, ujungnya disapat tobakai. Alai dolos tu holi-holi bersinggungan tu holi-holi ni si Elisa gabe mula mangulu. Sada mai putri Jairus, sada nari huta nain, sada si Lazarus.
sada na pinangulu ni si Petrus, sada na pinangulu ni si Paulus, jala na parpudi sa hali ima tuhata, jala ima bukti ni haporsiaon, na tinekaton ni Apostol Paulus, gabe tudu-tudu tuhita, ay molodang hehe tuhata, mariswangdo haporsiota, jala tuhata ma anak sulung, yang bangkit dari kematian, ay sudena na mangulu sinakin, mate muse, alayang go tuhata, dang mate be, naik tuban wagijang, para deho ninganan, hanguluan, sisa leleng, nileleng na. Asaboy tong terhindar kita, kalau memang tanda mujizat yang luar biasa, misi ni Tuhan na paling utama, sudah na mula mangulusin dang mate be. Alay tanda mujizat na luar biasa, songon arah ningoluta na di Portibion, ada pengarahan leon itu hatta todi dang roha batu, alay todi sibuk, asa toktong hita prosea, di hanguluan na pinarade ni Tuhan, hanguluan si saleleng nileleng na. Ngoluta si sonari, manang na dia pe persoalat na, nyata itu tidak bisa memasuki satu kekekalan, alay lasni rohata, adong perubahan, ado raksosati tatuara jaun, banua gijang. Jala dia perpudi dia mua manami do tinanami ko berani menantang hamatean, berani menantang maut, puasa berani menantang maut. Karena hidup kita telah dirubah oleh Tuhan. Jo hamatean di dia hamonangami. Jo hamatean di dia sorokmi. Jala di ayat 50 lalu diok. Ope hamua kadongaku nahina holongan. Marsi hohot. Jala somu bauba mahamu. Jala lam sumurung ma. Toktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Dia mau kadonga saprosiaun, hidup ini tidak terlalu mudah. Bahkan hidup ini penuh tantangan dan godaan. Jala hidup ini penuh pencobaan. Odo ajang ni sudah pertemburata. Kesempatan dan nilaion itu hatta naki kedokon. Sotung gabe goyang. Jala ikon marsi gohot. Nata pedak taboto sadi hari rotu hatta. Alay ngolu ni ha Kristenon. Kembali kepada Alkitab. Tidak bisa tinggal diam, alay mangulahon, silomo, miroha, nituhata. Asal ngoluta berfaedah bermakna berguna. Alanya karena Tuhan telah memaknai dan telah memberikan faedah kepada kita, mestinya jauh lebih berarti daripada hari-hari sebelumnya. Mau lihat di tuata, ala muladong pehamatean, adong pakrimon si saliling nililing na. Hanguluan na pirarade ni Tuata. Ngoluta telah dirubah oleh Tuhan. Dari hidup neraka menjadi hidup surgawi. Dimerdekakan segaligus gabe partohap di hanguluan na sorasuda. Joha matean di dia sorokmi. Jo banua toru di dia hamonangami. Martangya kita. Ali Tuhan de bataman nami para gogo na suatu dusan, hodo aman nami para holong. Jala para siroha, rodi salileng nilileng na. Huingot tami dosa darion akka hanggi nami na toras no takay nakon nami. Nang jumulo manopoto. Ditadahodo hami jala diboto hodo pakrimon do siol ni roha nami. Jala guru di hodo pitu di banua gijang. Ope sadario ning otami do hasusuda ni bohal nami. Jala ari-ari nami nungalam moru. Ale namar ningot do hami muse di hahion niakan nang moding. Sai pado mahami pahehe rapon ho. Asa gabe partoha pami di harajomun. Patugu maha person nami makirim di haluaon na pinatupam di hami di harajomun. Asa benget hami ro di ujung ningulu nami, pay majupang tiki di hami, rapon akadongan nami, nang jumului, bongot tu paradianan na manok tungi, pada masyak kami roha, hata hutan, mengadupi hamatean, asahu para hatopotami, nasutalu behami maradupon hamateani,
Alenunga jumolo di taluko hamatiani. Marhite hite hakihyomo. Gudang do sian tonga-tonga nami ruas ni huriamon. Nang jumolo madadiko kami. Ditadiko nasida do anak. Na hinaholongan ni rohan nasida. Jalan nang nama kaholongi nasida pe. Toktong do pe marningo nasida. Ima aka nama kabaluhon. Aka na nihabaluhon namatean. Ama nangina pe. Hinorkon nihabot ni rohai. Olodogabe. Manginong rohan nasida. Taringot tuholong ni roham tu nasida. Alani ali Tuhan si paluahami. Palua mahami sian ela-ela ni sibulis. Naro mangela hami. Asa unang hami tupad delian. Say tiok mahami gomos pargugui jala ramoti mahaprosyon nami. Asa dinamarningot tami dia kadongan nami nang jumului. Makorhon silas ni roha. Do pakrimon nama si paidadu hami muse duksa di labung mi. Sodangi jala apuli marohanami. Asa margugo na baru hami. Mangadupi nasa parukilon. Do parsorion na mangilayla hami. Urupi jala dongani mahami. Alani hamatean do takehion ni Tuhan Yesus Kristus. Anakmu nasa sadai. Na manghumirap do thodo todi probadia. Sadarion rodi saliling nililing na. Amen. Mari dehita muse. Makubasihita pasato piliata laos madok mauliate galationom ayasia. Aleunang marnaluja hita mabanadingkan ay namanggo tildo hita muse ditikinay anggo so pargali hita nuaing. Amen. Tapasaha ma piliata.
Tatangnya koma piliata le di batama namina di Banua Kijang. Podo mual ni naso libasa na moliutus. Di sono pasatame do pilihan hamolateo tuo. Sejalo jala pasu-pasu ma pilihan namio na sagabe dalapani. Dangion para saoran do tulaon na sinirohan di bu. Buhay ma ngulu nami gabi pilihan na upartulo mo nirohan. Jala para sidohot parohon harajamu. Holong hasitong andota da miomu di sadok portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asa saya toktong madok mau lihat Tuhan. Di bagasan gorni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Kijang sa pinarbadia magwarmo sa Roma harajamu. Sa sama lomo ni Roham di Banatongos songon na di Banua Kijang. Leo madihami sa doon hulua siapari. Sa sama dosa nami sa panasa nami di dosa nomor dosa Tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Jalo hamu ma pasu-pasu siya tuatay jala mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti tuan de bata mahamu. Di sodakon tuan de bata mabuina tuamu jala simaroana midamu. Di do pakon tuan de bata mabuina tuamu. Jala di pasorho madamena tuganuk toti Selamat akhir tahun gereja, selama minggu Salom Horas.